Umutinari w'abaswati ase county ya Nyamira Moskeche Rusha Momanyi igagenderere gosingerera ubuyabu abekirwe na serikali kwene kingango ikirania abarecira ne mono ase county ya Nyamira hasabekire tene ninga weteretaro yumbugusigo cia State House iga Kenya nigo yenekirie gochago chakiwa kwe university iyo era chikorire lyanze getabo kyobo bwenya ime ya Nyamira rifaro nabaigo eira yogo chako bekerwa para yerami asensemo ya Bondeni chonsi me ya West Mugrange county ya Nyamira asengotenena igongotenena ndetera abantu bane bintu unabona kwa nere nyakitari yaito school ya medicine etakire na nursing iga siko igo inde biyaga ari bosende bobe kaki mogo tige bintu birinda yangu sanje ngoko ngana nato koliga na bantu kokwana kendera bataiti kutigwa mtu akwana nete para ya Bondeni etu abatebeti twale ngeno mochumbo ito mochumbe Steve Mugaka tukabatebi na gaki ilero ya kire miaka bantu babo tabate banga ejene tukugarose lakini ese bono iga na itukogenda bali botebi abantu ngatu atigala tola tebinto ase serikali oikamoto roteri pale kao kwana ekere gyo kwena naye mana boigo chichekigo chiebiyombe bene asensema ya geseneno ase wodi ya township nigo cherusha ekere kyo agendere kuyakire ko Kentindi yo kweranga asumwako 2027 nigo era chikoba siasa yo kumuyeka ere muno mugavana na siasa yo kubeka umusubati bosio asekero ekere nagie county tinikogenda kolina ende obugumendera puo kabire igo obe gatatu bonje bana ende tutam na ende tutam mudalete bona tutagete kalana bona tutagete sisi mogo chibote bia bantu bona kiro keni na abekire kandi lakini meremera ese miake yebere yombo karamuno bugumendera ndaba kolina mere mukapisa ndete binte biga byane kingokora igongo chigoso akobe babana Cherusha Momanyi nigo boigo anyare ko baga kwenekeria Munyamiranga nere byagwetanga kurwa chisegi chigenga elio kwenekia obumenyo obuya asechinka aguman kabo mukungu wogosenere abana bahumba ko right banyora kinike yobaku ngayo baikara stipara namangano kuna koliga ari kuna kukwana mukuna baseka wala kwa ero chahunga babo minuma no sikenengero Aki uwete kiko kwena na mokungu. Nigo nanda sentunda yende women representative we county ya Nyamira nyare ko baga kwene kieganga yayo korigo bogavana so mwaka 2027 asagendrego sababa Nyamira komosira asekiro kyo bogavana Nyamira korwa sensemo ya gesene ne yogo toke ward ya township bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV rietera nyarike Steven Embonde.